Örsetem Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videolarımın altındaki kırmızı yazılı abone ol yazısına tıklayarak kanalıma abone olabilir ve örgülerimi, videolarımı her zaman sizler de takipte kalabilirsiniz. Bugünkü örgü anlatımında ise yine çok kolay, çok pratik, bir o kadar da ayakta çok güzel duran bir yeni doğan bebek patik modeli yapımını sizlerle paylaşacağım. Bakın bu şekilde. Mektup patik, zarf patik de deniliyor. Bunun yeni doğan modelini yaptım ben. Böyle bağcıklı yapınca ayakta da böyle çok güzel duruyor bu şekilde. Bakın örülmüş bitmiş hali bu şekilde. Daha büyük küçük ayak numaraları için başlamak isterseniz şuradaki haroşa sıralarındaki ilmek sayılarını arttırarak daha büyük ayaklara da uygulayabilirsiniz. Gerekli malzemelerimiz: patiklik ip kullandım. 3 mm şiş kullandım. Ve iğne kullandım dikiş için. Şimdi patiğimizin yapımına hep birlikte başlayalım. Evet, patiğimizin yapımına başlıyoruz. Toplam 4 ilmek atarak başlıyoruz. Şöyle 1 2 3 ve 4. Son ilmeğimiz olmamış. 4 tane ilmeğimi attım. Şu an örgünün ters yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini, ikisini ters ördüm. En son ilmeği düz örüyorum. Şimdi örgünün ön yüzüne geçtim. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini yine ters olarak örüyorum. En son ilmeği düz olarak örüyorum. Böyle ilmekleri arkada ve önde ters olarak örelim. İlk ilmeği her zaman örmeden alıp son ilmeği düz örüyorum ki şu kenarları düzgün çıksın. Bakın. Böyle uzunca bir bağcık kısmını öreceğiz. Bu şekilde. Şöyle. Bakın böyle bir önden bir arkadan örerek ilerleyeceğiz. Şu bağcık kısımlarını yapacağız. Bunlar ne kadar uzun olsun istiyorsanız o kadar sırada örebilirsiniz. Şöyle bu şekilde örmeye devam edelim. Evet, böyle toplam 15 diş haroşa sırası olana kadar ördüm. Uzunluğu size bağlı. Şimdi ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Şöyle bir ilmek arttırdım. 1 2 ilmeğimi ters ördüm. Son ilmeği örmeden tekrar bir artma yaptım. Gizli artma yapıyoruz. Delikli artma yapmıyoruz. Şimdi örgünün ters yüzünde ilmeklerimizi örelim. Her ön yüzünde baştan ve sondan birer ilmek arttıracağız. Şimdi tekrar ön yüze geçtik. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir ilmek attım. Diğerlerini örüyorum. Yine bir ilmek daha artma yaptım. Diğer ilmeğimi, son ilmeğimi de düz olarak ördüm. Böyle örgünün her ön sırasında bir baştan bir sondan birer ilmek arttırarak ilerleyelim. Arka yüzünde artma yapmayacağız. Her ön yüzde bu şekilde artma yapacağız. İlmek sayımız her sırada 2-2 artarak gidecek. Her haroşa sırasında toplam 24 ilmek olana kadar bu şekilde örmeye devam edelim. Şu anki ilmek sayımız bakın 2 4 6 8 24 olana kadar bu şekilde devam edelim. Evet, bakın bu şekilde 24 ilmek olana kadar her ön sırada bir baştan bir sondan artma yaptık ve 24 ilmeğe çıktık. Şimdi burada artık hiç artma eksiltme yapmadan şu lastik örgü kısmını öreceğiz. İlk ilmeği örmeden alıyorum. 2 ilmeği ters örüyorum. 2 ilmeği düz örüyorum. 2 ilmeği ters örüyorum. 2 ilmeği düz örüyorum. 2 ilmeği ters örüyorum. 2 ilmeği düz örüyorum. Böyle 2 ters, 2 düz giderek sırayı tamamlayacağız. 2 ters, sonra 2 düz, 2 tane ters, 2 düz, 2 ters, en son ilmeğimizi de hep düz örüyoruz. Bu şekilde
örgünün ön yüzünde lastik örgümüzü kurmuş olduk. Şimdi arka yüzüne geçelim. Burada da ilmekleri göründüğü şekilde öreceğiz. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğer iki ilmeğim düz örüyorum. 2 ilmeğim ters örüyorum. 2 ilmeğim düz örüyorum. 2 ilmeğim ters örüyorum. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Evet, şimdi örgünün ön yüzüne geçtim. Bakın böyle ilmeklerimiz ortaya çıktı zaten. 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters. Bu şekilde hiç artma eksiltme yapmadan arkada ve önde tersleri ters, düzleri düz örerek böyle lastik örgümüzü devam ettirelim. Ve istediğimiz uzunluğa gelene kadar örelim. Buna nasıl karar veriyoruz? Şöyle ayağı üzerine koyduğumuzda ölçüp karar veriyoruz. Şimdi bu şekilde örmeye devam edelim. Ben size sıra sayılarında sonunda söyleyeceğim. Evet, bakın bu şekilde sıralarımı tamamladım. Şu aralardaki bakın şöyle şu haroşa sıralarını saydığımızda bakın ters örgüleri toplam 25-26 sıra örmüş oldum ben. Şöyle saydığımızda. Şimdi şu kısmını tekrar bu tarafa yapacağız. Şimdi burada örgünün ön yüzündeyim patiğimizin ve bakın ilk ilmeği örmeden aldım. Diğer iki ilmeği birlikte ördüm. Diğerlerini tek örüyorum. Artık tüm ilmekleri ters örüyoruz önde ve arkada ve haroşa örgüyü oluşturuyoruz. Şimdi ilmeklerimizi ters olarak sıra sonuna doğru örelim. Son 3 ilmek kalana kadar. Evet, 3 tane ilmeğim kaldı. İkisini birlikte ters olarak ördüm. Son ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi örgünün arka yüzündeyim. Arka yüzünde ilmekleri yine ters olarak sıra sonuna kadar örelim. Burada hiç artma eksiltme yapmıyoruz. Eksiltmelerimiz hep örgünün ön yüzünde olacak. Lastik örgümüzü bıraktık artık. Sadece haroşa örgü olarak ilerliyoruz. Bakın şöyle. Bu sırayı böyle örelim. Tekrar örgünün ön yüzüne geçeceğiz. Burası örgümüzün ön yüzü. Şimdi burada ilk ilmeği tekrar örmeden alıyorum. Diğer iki ilmeği ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Sonrasında tek tek örüyorum. Yine son 3 ilmek kalana kadar böyle tek tek örmeye devam ediyorum. Yine iki ilmeğimi ikisini birlikte ters olarak ördüm. Diğer ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu şekilde her ön sırada baştan bir ilmek, sondan bir ilmek bu şekilde eksilterek 4 ilmek kalana kadar örelim. 4 ilmek kaldıktan sonra 4 ilmeğimizi yine bu bağcık uzunluğunda örelim. Sonrasını birlikte yapacağız. Evet, bakın böyle 4 ilmeğim kalana kadar her ön sırada bir baştan bir sondan bir ilmeği eksilttim. Şimdi artık bu 4 ilmeğimle yine bu bağcığım uzunluğunda örüyorum. Sonrasında ilmeklerimi kapatıp patiğimi dikeceğim ve kullanıma hazır hale gelecek. Şimdi bağcığımızın büyüklüğü kadar örelim yine. Evet, sıralarımı tamamladım. Şimdi ilmeklerimi böyle 2 ters örüyorum. İlmeği diğer şişe alıyorum. Yine 2 ilmeği birlikte ters örüyorum. İlmeği diğer şişe alıyorum. 2 ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Bir ilmeğim kaldı. Onu da şöyle 2 kere ters olarak öreyim. İpimi böyle kesiyorum. Bu şekilde patiğimin örgüsünü tamamlamış oldum. Şimdi dikim aşamasına geçelim. Evet, patiğimizin şöyle tersinden dikiyoruz. Şöyle ikiye katlayalım. İğnemizi alalım. Şuradan dikmeye başlayalım.
böyle şu kısma kadar dikeceğiz. Oradan yine şu kısmını da şöyle sadece lastik örgü kısmını dikeceğiz. Haroşa kısmına kadar. Böyle dikişlerimizi tamamlayalım. Evet, bakın bu şekilde dikişlerimi tamamladım. İster bu tarafı ister bu tarafı ön olarak kabul edebilirsiniz. Ya da o tarafı arka olarak kabul edebilirsiniz. Şöyle bakın, giymesi de çok rahat ve çok kolay. Bu şekilde giyiliyor. Şöyle bağcıklı kısımlarından da bağlıyoruz. İsterseniz bu kısmına benim gibi sizler de böyle bir çiçek yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde sade de kullanabilirsiniz. Modelimiz bu kadardı. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.